Lero panyasa voice box tafuna tigawane nanu mawu abambo Lebya Mumvula iwo akunena kuti ngati kuli chipani chimene chingapange mgwirizano ndi chipani cha Democratic Progressive Party, chipani chimenecho ndithu chisalole zivute zitani kuti a DPP atsogola, chifukwa kuti a DPP chimene amadziwa iwo ndi kuononga zipani zina. Ndapereka example kuti a DPP ndi amene ndithu adaononga chipani cha United Democratic Front UDF kufika mnampo kuti mpaka na mtsogoleri wawo kumbera masankho analuza nkhale UMP sadaone. Nde zimenezi ndi maganizo a bambo Lebya Mumvula akunenetsa ndithu wachenjeza a Ford UDF komanso UTM kuti ngati ndi mgwirizano aonetsetse kuti iwowo atsogole DPP idzibwera pambuyo. Nde mmenemu akambamo nkhani zambiri, ife tingowalola kuti adzilongosole okha pano pa Nyasa Voice Box lero pa 21 August 2024. Lelo ndi pa 21 August 2024. Dzina langa ndine Lebya Mumvula wa Citizen Voice of Malawi. Ndikulandireni mu chigawo chimenechi, chigawo chakummawa. Abale anga nonse a Citizen Voice of Malawi, ndimakunyadirani, ndimakuthokozani pa zonse zimene mwakhala mukuchita makamaka potengapo magawo osiyanasiyana kulankhula kwa za Malawi chilungamo. Izi ndi zimene ineyo Lebya Mumvula ndidaganiza kuti pa Malawi pakhale voice imene amalawi aziyankhula mopanda mantha, mosachita so kumachita kufusidwa kuti ayi mudzipase mayina kuti ayi ndinu mtsogoleri wa ndani kapena ndinu president wa ndani, kaya ndi osauka kaya ndi president wa anthu olemera, koma kungodzuka ndi kuwauza anthu chilungamo chimamasula. Ndi chifukwa chake lero ineyo ndikufuna ndizikulimbikitsani nonse, koma mu gawo langa lalikulu limene ndifuna ndibwere nalo ndi lakuti choyamba ma-convention ndi amene ayamba kuchitikawa, ndipo taona kuti kodi convention iyi ndi zosiyana bwanji kaya zimafanana pati. Koma chomwe ndifuna ndikuwuzeni chimenenso ndabwerera pa tsiku lero, ndimafuna ndilangizeko zipani zina zimene ziyembekezeranso kuchita convention yawo. Tikumbukire kuti zipani za DPP, chipani cha Afodi ndi chipani cha UDF, mutati muone bwinobwino history yawo ndi imodzi. Ndi zipani zimene anthu ambiri Malawi amazitenga kuti ndi zipani zakubanja. Ndipo izi ngakhale mwana amene wangobadwa ma 2000 momwemo akhoza kutsimikiza kuti zipani zimenezi ndi za family, ndi za banja. Chitsanzo ndi chonena kuti chipani cha Ford kumeneku amene akuchisogolera ndi kuchilimbikitsa ndi mwana wawo wachakufa Chihana. Chipani cha United Democratic Front UDF chimene akuchilimbikitsa ndi mwana wawo wa Bakili Muluzi, Atupele Muluzi. Ndipo chipani cha DPP amene akuchilimbikitsa chipani chimenechi ndi mbale wawo wa Bingwa Muthalika amene adachiyambitsa Peter wa Muthalika, ndi amene akuchilimbikitsa mpaka pano. Nzosadabwitsa kuti convention Muthalika alankhule mawu kunena kuti akadzangoti apambana pa 17 ndiye kuti akauza mamembala awo kuti akumane ku Peg House kuti akasangalale. Zimenezi zosadabwitsa chifukwa chipani chinchi cha family, chifukwa chikanakhala kuti chipani cha national cha anthu onse mdziko la Malawi akanankhula mawu akuti tikakumana kulikulu la chipanichi, ngati alibe likulu kapena alibe maofesa a chipanichi akanena kuti sakumana kukomesa konkuja kuti akasangalale. Zimene zosonyeza kuti chipani cha DPP ndi chipani chimene chili cha banja. Nditi mafuna ndikupempheni azathu a UTM, inu a UTM pamene mupita ku chisankho chokasankha atsogoleri amene ayendetse chipani chanuchi, ndikupemphani kunena kuti chonde musabetse chipani, chifukwa atangochoka kabambe ku DPP simunamve kudandaula kona kulikonse a DPP wa ayi. Iwowa kwa kunali kusangalala kukondwa kuti achita bwino kuti apite ku UTM kuti akatenge chipani cha UTM kuchipitisanso ku DPP, chifukwa amakhulupirira kuti chipani cha UTM chinachoka ku DPP. Ndiye kuti anthu amene ali mmene mu UTM ndi a DPP, ndi afuna kabambeyo akatenge anthu akumeneko. Zimene zikutanthauza kuti inuyo a UTM mukapanda kusamala mukupitanso ku chipani chimene chimaononga zipani zizake. Ndimakumbutsa Malawi kuti DPP UDF isokonekere pakanopa ikhale yopanda mphamvu. Ndi Bingwa Muthalika amene adaba mavoti kuchoka mchipani chimene chidamuwinitsa. Ndiye kuti UDF mpaka pano akudandaula chipani chawo chikulephera kupeza phungu ambiri a nyumba ya malamulo kusiyana ndi imene chinali kale. Koma taonani chipani chinali cholamula boma koma chidasakazika.
chifukwa cha DPP. Ndiye inu a UTM ngati mufuna kuti mutheso pitani komweko, ngasi muri munachoka kumeneko, pitani ku DPP kumene chipani chimene chimatha kuononga. Akabambe ndifuna nditsimikize kunena kuti anthu mumanama kuti ayi amene uja anali munthu wodziwa za chuma chanchani anagwirapo ntchito ku Reserve Bank. Zimenezi ndi zimene zimaononga dziko. Kodi amuthalika si profesa, ndi chifukwa chani dziko limasauka? Ndi chifukwa chani mdziko mumakhanga mulibe mtsogoleri koma president ndiyo ndi profesa? Nkhani yomati ndi ophunzira, inde zimafunika munthu akhale ophunzira okhala mtsogoleri komanso akhale ndi nzeru zachibadwidwe, wisdom, natural brain. Amafunika munthu wotsogolera dziko akhale nayonso, osangodalira kuti iye anaphunzira zimene naonazi pakatipa, okalamulira nkumakhala achisale, okalamulira nkumakhala mkazi wake wapita Muthalika. Zimenezo zimene zinaononga dziko la Malawi. Ndiye lero akatenga ati chifukwa anaphunzira adapita ku Reserve Bank kabambeyo ndi akatenga anthu kumene akatsogolera chipani cha UTM. Inu apatirisha kali ati mukapanga zimenezi ndikuwuzeni mokutsimikizirani inuyo anthu sadza kulemekeza nsoni ngati mzimayi amene anatchuka pandale mbuyo, ndipo adza kunyozani, ndipo misozi ya Chilima kapenanso mazelu za Chilima zimene adali nazo pofuna kutsogolera UTM, maganizo ake ndi mzimu wake zidzalalira pa inu, zidzakhala pa inu amayi Patricia Kaliata amene muchititsa kuti kabambe akatenge chipani cha UTM chipite ku DPP. Ndizomvetsa chisoni kuti kapena mutengera mtundu kuti popeza ndo akumulanje ndinu mulomwe, ndiye chipani cha DPP mmachitenga ngati cha alomwe, ndiye mufuna mukulise chipani chimunjira yofuna kumaliza chipani cha UTM pomwe mwini wake Klaus Chilima maganizo ake adathawa ku DPP ku chifukwa choona chibwana chimene chidali kumene koko. Ndiye ndakakonda kunena kuti ngati Michael Usi munena kuti afuna atenge chipani cha chipititse ku Malawi Congress Party, ndiye ndi bwino pesani munthu wina wake koma akhale woti ndi wa UTM weniweni, osati wa fake ngati mene ali akabambe. Ayi kumene kuja kula Nyamata, kumene kuja kula Chinangalande, kula china Alani Ngumuya, kuli anthu odziwika bwino mene kuja kwa ene yake achipani chimenechi. Atengeni achinyamata ena mwine ndanzeru akhoza kudza tsogolera chipanichi. Chipanichi chimakhala ndi mphamvu chikakhala aphungu a nyumba malamulo. Chipanichi chidali ndi anthu 1 million wotsatira pa nthawi ya zisankho zapitazi, koma chinalibe aphungu okwanira. Ndiye chipani chimakhala chopanda mphamvu chopanda aphungu. Panopa popeza Klaus Chilima adatisiya, muyembekezere kuti ngati mutachita masewero anthu 1 million amene adapeza Chilimawo akhoza kugawika pangapo, zimene zili zochititsa manyazi. Koma ngati ndi mgwirizano pangati ndi zipani zina zimene muona kuti zisingakuonongeni chipani chanu, koma DPP ikuonongeni chipani. DPP imaononga chipani, idaononga chipani cha UTF. Izi ndikukusani zinzoona. Ndiye mukachita masewera mumaliza chipani chimenechi. Chinthu china nchonena kuti zisankho zachitika za maconvention amene taonawo, anthu ena mwakhala munena kunena kuti ayi Malawi Congress Party yakhala itasankha atsogoleri ake amphamvu chigawo chimodzi chapakati. Ndefe timayembekezera kuti mubwereso ndi kuwauza Malawi pa convention imene yachitika ndi ya DPP kuti iwowaso angotengana pa chibale pokhapokha anthu a mtundu umodzi ndi kukhazika patopo. Zije timanena kunena kuti akuathamangisa Nankhumwa cholinga agawane maudindo zaoneka twapo. Ena kumangopatsidwa maudindo akuti ayi pasakhale opikisana nawo. Ena kumachituleka daladala atamva kuti inu palibe chimene muphulira anthu apangana kale awa zoti mukhoza kutenga mpando. Ayi mpando watenga na malomba. Anthu kumangosiya okha chifukwa cha tsankho limene linali kumene kuchifukwa cha nkhanza zimene zinali kumene ku DPP. Ndiye inuyo amene mati ndilomenyera ufulu a Malawi anthu osauka, ndinu president wa anthu osauka, osadzudzulako zimenezi kungolambalala basi kuti anthu azili mwadzudzula. Ife tikuti nkhani yoti convention yachitika ku DPP sinachitike penampena bwino yankhulani. So mmakauza Malawi kuti ayi Malawi Congress Party anatumiza munthu amakaba ku convention ya DPP. Kwauza Malawi zinthu zoti nzopanda mutu zimene inuyo mukudzira kuti a DPP akhozobera nokhaokha. Zimenezi muzidziwe ndithu kuti a DPP atha kubera nokhaokha, atha kuwonongerana chipani okhaokha, zimenezo mukuzidziwa, koma mukayankhula dala mawu opusa. Ngati mukudwala tambodwalani, mukadwala mukachira mudzamboyankhula, koma osati Amalawi muzambwelera zimene mwauzazi. China ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti Malawi Congress Party ndi chipani chachikulu kwambiri m'Malawi yonse ichi. Anthu akhala kuchibera mbuyomu koma chimakhala chilipobe. Ndiye muyembekezere kuti
ngati chipani ichi chichite chitukuko m'Malawimu paliponse pali chitukuko ndiye anthu akamakamba za chitukuko chimene chichitikachi a DPP mmakwiya makadeti mmakwiya cholinga mmadzozone kuti akamanena zitukukwezi ndiye kuti ife likhalili tiwonedwa pasi zimenezo mazidziwa anthu silizionedwa ngati anthu tinapanga chitukuko koma jealousy sumuna Malawi Congress Party ndi mtsogoleri wawo Lazarus Chakwera akuyesetsa kupanga chitukuko ndiye chitukuko chimenechi nchimene chidzampangitse kuti amalawi adzaona kuti MCP ndi chipani cha mphamvu komanso chipani choti chikhoza kulamuliranso dzikoli inu ngati kuli chipani chimene ndiunena kuti kuli democracy nkumeneko mipando yonse adapikisana bwinobwino mwina tikhoza kuti ndi president yekha amene adalowa pando pikisana naye koma uku amachithamangisatu anthu munthu akati nkaimana ku chisankho chimenechi cha convention ya DPP amuchotsa asanu wasana yonse munthu ngakhale mmodzi kuli democracy ndikuti ndiye ndikuti inu a DPP musadzinamize musamanamize Malawi kunena kuti mudzapambana ndi mapulani anu onse amene mupanga kuti akabe chipani cha UTM amalawi awaona kale kuti izi ndi zabodza adzavotera munthu amene inu mudzakhumudwa akabambe muonera kuti ndi munthu woti akhuzuka ba chipani cha UTM amenewa adzawagwetsa ndithu eni ake achipani cha UTM mbadwa zenizeni za UTM zidzagwetsa amenewa ine ndikuuzeni ine ndilebya muvula adzachita manyazi akabambe aja ndikuuzeni zona ngomaso mteni muone zoyankhula zozijembwerera zenizeni aku DPP kulibe munthu amene amadziwa kuzoyankhula koma nkhani yayikulu ndikutukwana kunyoza komanso ndewo koma uyankhula kulibe ku DPP murati muone mbwerera zimene amayankhula ku convention ku Jamadala munazona bwa zoti songa apena kuti zoti munthu wankulu tizibeti manena kuti muthalika musiyena apo mule chifukwa adakalamba adakhwima amene uchi zoyankhula zosadziwika kuti akatsekele msonkhano zakanika nga munthu woti adakhwima mafupa adachita wogo ndi akapanga bwanji inuyo mukadamsiyapo mule amene uchawo athamange ndiyena zachipani cha Ford kuti mukosankha Ford kuti ikatsogolere mgwirizano umenewo kapena ukasankha Rupele Muluzi kuti akatsogolere mgwirizano umenewo anthu akangozindikiratu kunena kuti ya zachita bwino chipani chibwerere kweni yake a UDF a DPP mupitedi ku UDF chipani chibwerere kumeneko ndiye chikhazosangatsa kwambiri kuti UDF ikhanda phungwa mbiri zichamdachita chipongwe ya Rupele Muluzi kukamubera masankho nkukawinitsa munthu wina a Rupele Muluzi nkuluza masankho ya MP zimene zidzachitikanso ofuna kukagwetsa onse amene akudzipopa ku DPP akawine ndi a UDF aine ake chipani zimenezo ndikondwera nazo kwambiri ndipo mgwirizano umene uchitiketi koma osati akatsogolera ndi Peter Mutharika akangotsogolera ndi Peter Mutharika ndiye Ford UDF kaya ndi UTM yatha pompo chifukwa chipani chimamaliza anthu sikuliso muziganizo kuti akupasani maudindo sizingatheke maudindo osakapita kulomwe peloti ndikuzati zinzona ngati amapatsana ndalama za boma ulere salary yosagwira ntchito ndiye angalole kukupatsani maudindo ino a Ford angalole kukupatsani maudindo a UTM angalole kuti upatsani a UDF zosatheka koma ngati DPP anene kuti a Rupele Muluzi namene adzatsogolere mgwirizano inenso ndikusangalala chipani chibwerere kwawo chibwerere kwawo ku UDF a UDF ndipo mukachita kampeni kwambiri mukagwetse onse a DPP akhaule amenewo akhaule anthu osava anthu oyipa kwambiri amene amanyang'wa kwambiri ndi anthu amene safuna kukoza dziko anthu amene amangodalira kutukwana kunyoza pa social media koma sizikuthandizani ulendo mukugwa 2025 ndipo kugwa kwanu kukhala kumvetsa chisoni kwambiri nonse a DPP mukozekere nu MP wa muliso mdzaona ndipo ngati mkuruwa kumene mwaruwa ku chipani chimenechi cha DPP ku opposition ku ndiye mudzaruwa zenizeni ndinanena pena pake kuti ngati muli ndi mazilu miyendo koma mazilu adzakhala ndi mkama momwe chifukwa ndalama zimene mudabera Malawi misonkho ya Malawi imene magula magalimoto 87 chisale kugula magalimoto 87 londa misonkho ya Malawi kuabera Malawi misonkho imeje mudzayisaza mudzachite mazilu mkamwa ndunena zinzona ine ndinalebya muvula ngarinso iwe Boni Kalindo ukupitirirabe kuti udzapanga ma demonstration ku Central Region ife rilede ndinanena mobwereza sindipanga tsankho koma ku Central Region ngokhako sitidzalola kuti Katundu athu adzonongedwe ukachite ma demonstration ako kumulanje Phalombe ndi Thyolo kumeneko nkumene Katundu akaonongedwe chifukwa kumeneko nkumene kula zibale yako ife chigawo chathu chapakati komanso ngakhale chigawo chakumwera maboma ena ngati Msanje Chikwawa Blantyre ndi maboma ena sitidzalola kuti Katundu athu adzonongeke chifukwa ndiwe munthu oyipa kwambiri umene umafuna uzonongetsa Katundu anthu kumpoto sitidzalola kuti anthu ena adzafe chifukwa cha Kalindo ayi zimenezo ndi sitidzalola Katundu athu tidzamteteza ngati ntima demonstration tizingopangike timene titapanking content mumachitati
ndiyembwera zakozi zomati nthawi zonse kukacha MCP udzakhumudwa MCP itakutizimula landside aphungu a nyumba malamulo ambirimbiri atadzaza ku Malawi Congress Party chifukwa cha nkhwidzi ndi jealous molo linaloli. Iwe ngati udaluza ukandidate kapena MP kudera kwako kumulanje usazunguza Malawi. Ndimamuvaso ndi azanu achina ntanyiwa ndandani ndavaso pano akunena kuti ayi Bia uyo ariya ku Bagli News TV Bia na amene akuvutitsa ku area 25 kuna amene uja ndi mwana wache mwala yangu zimene amanena Bagli News zimene makuza ndi munthu wabodza kwambiri. Mwana amene amagwira ntchito yake yoyendetsa lole amendesa galimoto sizoti zimene amanenazo kuti ayi amachitani amagulitsa malo a anthu chanchani Bia bodza lenileni ndimamakuza ndi Bagli News TV ndi munthu wabodza amene akumutchula kuti Bia yoro ndi mwana wache mwali wangayi ndi mwana wache mwali ayi ndipo history yake mulati mufuse ndikuzani ndinali nayenso konkuno ku South Africa wagwira kwa ntchito kena kobwera udzapanga zinthu zake wamalizitsa license yake nkumendetsa galimoto koma kunamiza Malawi kuti yena amene amapanga kuti anthu azigulitsa mawu zabodza.